Перемешиваем и начинаем наш розыгрыш. Импорт сила. Имею фуд компания Сусунган, жанр компо бургера. Мы уж сертификат мы понял от вам. Денисе, бренде, сам. Первая цифра – единица. Берсан шықты. Берсан мен басылатын билеттер саны бүгінгі таңда сатылған 10244 екен. Так, еще одна цифра – 3. Екінші саны – 3. Өкінші көрей, бір 3 саны мен басылатын билеттер сатылмаған 3 санын шығарып тастаймыз. Убираем эту цифру. Так, следующий. Цифра 6. 6 саны. Такой комбинации у нас нету. Перемешиваем и достаем следующий шар. 4. 4 саны шында, өтінші көрек, ондай 1-4 саны басылатын билетте сана сатылмапты. 4 саны шарты достаймыз. Убираем. Еще. Цифра 8. 8 саны. Өтінші көрек, бұл да жоқ. Так, остается все меньше шаров и больше возможностей. Цифра 2. 2 саны. Я, Александр, бір екі санымен басылатын билеттер саны бүгінгі таңға дейін 4490 билет сатылыпты. Жалғастырамыз. Үшінші санын шығарамыз қазір. Еще раз двоечка. 2. Я, 1-2-2 деп басылатын билеттер саны 811 екен. Так, следующий шар. 8. 8 саны. Я, 8 саны, 1-2-2 8 санымен сатылған билеттер саны 85 екен. Жалғастырамыз. Цифра 5. 5 саны. 1-2-2-8-5 санымен сатылған билеттер саны 3. Осы 3 билеттің біреуі Demio Food компаниясы ұсынған тегін бүрлеңгерлердің сертификатына ие болады. У нас есть 3 билета с такими номерами. Цифра 1. 1 саны. Жоқ, бүгінші көрей. Откладываем. 1 саны шығарып тастаймыз. Так, 4. 4 саны. Пока нет такой цифры. Цифра 7. 7 саны. Я, бүгінгі біздің ең алғашқы жеңімпазымызда анықталды. Билет нөмірін айта кетуге рұқсат етіңіздер. 1-2-2-8-5-7-2-5-8 сандары бар билет бүгінгі Demio Food компаниясы ұсынған тегін бургерлердің 3 сертификатына ие болды. У нас есть один выигрышный, первый выигрышный билет. 1-2-2-8-5-7-2-5-8. Ендеше жалғастырайық Шолпан. Екінші осы Demio Food компаниясы ұсынған 20 чизбургерді ойнататын боламыз. Приступаем к розыгрышу. Цифра 1. Бір саны шықты. Я, бір санмен сатылған билеттер саны 10244 деген. Жалғастырамыз. Екінші сан. 4. 4. Өкінші көрей. Пока нет таких цифр. Өкінші көрей. Перемешиваем. Цифра 9. 9 саны. 9 санда сатылған билет жоқ. Откладываем цифру 9. Единичка. Бір саны. Я, бір деп басталатын билеттер саны 3395. Так. 8. 8. Я, 8 санмен сатылған билеттерде бар екен, 1-1-8 деп басылатын билеттер саны 232. Так, 2. 2. Я, 1-1-8-2 деп басылатын билеттер саны 19 осы күнге дейін сатылған. Айта кету керек, универсиада ойындарында жалпы 350 мың билет сатылады деп күтілуде. 0. 0 саны. Я, 0 саны. 1-1-8-2-0 санымен сатылған билеттер саны 4-еу екен. Осы 4-еудің біреуі жеңімпаз атанады. Және қоғамдық орынға барып, 20 чизбургерді тегін жеп қайтуына мүмкіндігі бар. Так, цифра 4. 4 саны. Пока нет. Откладывай. 4 саны жоқ. 0. 0 саны. Я, бүгінгі біздің екінші жеңімпазымызда анықталды. Demio Food компаниясы ұсынған 20 чизбургердің иесі және универсиада ойындарының билетінің де иесі 1-1-8-2-0-0-9-2-9. 1-1-8-2-0-0-9-2-9 выигрышная комбинация, которая получает сертификат от компании Demio Food.
Жалғастырамыз, құрметті көрермендер. Енді Coca-Cola компаниясы ұсынған Банаква сусындар топтамасына тоқталсақ. Үшінші сыйлығымыз. Бастайық, Солпан. Начинаем. И первая цифра – ноль. Ноль саны үсті бірінші. Откладывай. Жоқ, бұл күш көрі, ноль саны басылатын. Нет, 12. 8. 8. Иә, 8 саны басылатын билеттер саны бүгінгі таңға дейін сатылған 1679. Жалғастырамыз. 4. 4 саны. Иә, 8, 4 деп басылатын билеттер саны бүгінгі таңға дейін 281 билет сатылыпты. Продолжаем наш розыгрыш. Цифра 6. 6 саны. Иә, 8, 4, 6 деп басылатын билеттер саны 22. А мы напоминаем, что у нас билеты стоят от 300 тенге до 3000 тенге, и они продаются во многих кассах города Алматы. Арнат? Солардың ішінде айта өтейін, Балуаншолақ спорт сарайы, Медеу, Шымбұлақ кассаларынан сатып алуларыңызға болады. Присоединяйтесь к нашему розыгрышу, покупайте билеты на универсиаду. Цифра 9. 9 саны түсті. Жоқ, өкінішке орай бұндай билет жоқ екен. Откладываем эту цифру. Бұндай билетті сіз сатып алып, екі бөлмелі пәтерді жеңіп алуыңызға әбден мүмкін. 3. 3 саны түсті. Иә, 8, 4, 6, 3 деген сандармен басталатын билеттер саны бүгінгі таңға дейін сатылған 4-теу екен. Так, следующая цифра, цифра 5. 5 саны түсті. Так, такой цифры, к сожалению, нет, и мы ищем новую цифру. Цифра 8. 8 саны. Жоқ, бұл көшкөре 8 саны да жоқ. Хорошо, откладывай. Еще. Так, кто у нас выиграет чудесный приз? Цифра 3. 3 саны. Иә, бүгінгі жеңімпазда анықталды. Coca-Cola компаниясы ұсынған Банаква сусындар топтамасының жеңімпазының билет нөмірін айта кетуге рұқсат етіңіздер. 8, 4, 6, 3, 3, 4, 9, 7, 5. Цифры 8, 4, 6, 3, 3, 4, 9, 7, 5. Обладатель выигрышного билета получает ящик от компании Coca-Cola. Шолпан, ендеше сыйлықтарымызды ары қарай жалғастырайық. Енді келесі сыйлық Омрон компаниясы ұсынған тонометрді ойнататын боламыз. Цифра 4. 4. 4 саны түсті. 4 санымен басталатын билеттер саны 545. Цифра 6. 6 саны. Иә, 4, 6 деп басталатын билеттер бүгінгі таңға дейін 136 билет сатылды. Продолжаем наш розыгрыш. Так. 8. 8. Жоқ, өкінішке орай. Таких нету, убираем. Өкінішке орай, әлі сатылмапты. Цифра 2. 2 саны. Жоқ. Убираем в сторону, перемешаем наши шарики. И достаем цифру 9. 9 саны. Иә, 4, 6, 9 деп басталатын билеттер саны 36. Осы 36-ның ішінде біреуі тонометр жеңіп алады. Цифра 3. 3 саны. Жоқ, өкінішке орай 3. 4, 6, 9, 3 деп басталатын билеттер сатылмапты. Келесі. 4. 4. Убираем в сторону, таких комбинаций нет. Цифра 7. 7 саны. Иә, әзірге 4 билет сатылыпты. Қайталауға рұқсат етіңіздер. 9, 4, 6, 9, 7. Жалғастырайық. Следующую цифру ищем. Цифра 2. 2 саны түсті. Жоқ, өкінішке орай. Убираем в сторону. 8. 8. Өкінішке орай, мұндай билет сатылмапты. Цифра 6. 6 саны. Убираем в сторону. Еще. Так. Цифра 3. 3 саны. Жоқ, өкінішке орай. Остается меньше цифр, значит больше шансов вытянуть счастливую комбинацию. 1. 1. Иә, 4, 6, 9, 7, 1 сандармен басылатын әзірге 2 билет бар екен. Осы 2 билеттің біреуі жеңімпаз атанады. Так.
всего лишь два билета с такими комбинациями, и мы достаем цифру 6. Алтсанушка. Жопшопан. Убираем. Хорошо. Следующее. 4. Тёрт. Жоқ, өкінішке орай бұл цифрға жоқ екен. Алып тастауға тура келеді. Так. Ну, может быть, сейчас повезет цифра 5. 5 сан. Жоқ, өкінішке орай алып тастауға тура келеді. Пока нет такой комбинации. Цифра 9. 90. Жоқ, өкінішке орай алып тастаймыз. Убираем. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетеміз, бүгінгі таңға дейін универсиада билеттерінің 72 мыңы сатылып үлгеріпті. Цифра 2. 2 сан түсті. Жоқ. Убираймыз планы. Алты саны. Келесі сан алты. Жоқ, бүгінгі жылы алты сан тура келесі жылға. Убираем. Так, опять остается меньше цифр и больше шансов вытянуть счастливый билет. 4. 4 сан. Өгінші көрей, бұндай билет дәлі жоқ екен. Пока нет. Бұның бәрі әділ өтуіне септігін тигізеді деген ойлаймын. Бұның бәрі әділ өту үшін. Цифра 8. 8 сан. Жоқ, өгінші көрей, бұндай сан жоқ. Алып тастауға тура келеді. Так, ну, может быть, сейчас. Цифра 3. 3 сан. Жоқ, бұл жолы жеңімпаз атанылма десем, жеңімпаз әлі табылған жоқ бізде. Цифра 7. 7 сан. Жоқ, өкінші көрей. Такой комбинации тоже, к сожалению, нет. Так, там все меньше цифр. Единица. 1 сан. 2 выигрышных. Так, хорошо. И закладываем снова и ищем следующую цифру. 4, 6, 9, 7, 1, 1 сан мен басталатын билеттер. Әзірге 2 билеттің біреуі жеңімпаз атануы мүмкін. Итак, цифра 9. 9 сан. Иә, жеңімпаз бар. Жеңімпаз анықталды. Омрон компаниясы ұсынған тонометрдің жеңімпазының билет нөмірі 4, 6, 9, 7, 1, 1, 9, 6, 3. Выигрышная комбинация для приза тонометр 4, 6, 9, 7, 1, 1, 9, 6, 3. Мы продолжаем розыгрыш. И следующим мы разыгрываем приз. Амрон компаниясы ұсынған дене қызуын өлшейтін градусниктерді ойнататын боламыз. Начинаем. Цифра 7. 7 саны түсті. 7 санмен басталатын билеттер саны 1988. Так. Еще раз цифра 7. 7. Иә, 77-де басталатын билеттер саны 141 екен. Хорошо. Цифра 4. 4. Иә, билет бар. 7, 7, 4 деген билет бар екен. Еще раз цифра 4. Тағы да 4. 7, 7, 4, 4 деп басылатын билеттер саны бүгінгі дейін сатылған 5 билет сатылыпты. 5. 2. Ой, 2 цифра. 2 саны. Иә, бізде жеңімпаз анықталды. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетеміз. Билет бүгінгі ойын тек қана сатылған билеттер арасында ғана ойнатылады, сондықтан тез анықталып жатыр біздің жеңімпаздар. Билет нөмірін айта кетуге рұқсат етіңіздер. 7, 7, 4, 4, 2, 4, 7, 3, 1. 7, 7, 4, 4, 2, 4, 7, 3, 1. Наша выигрышная комбинация. Жалғастырамыз. Жоғарда айтып өткен компания, Омрон компаниясы, енді ингалятор порталы ойнатады. Ингаляторлардың жеңімпазын анықтау үшін шолпан бізге бірінші санды шығарыңыз. Единица. Бір. Бір санмен басталатын билеттер саны 10244. Следующее. 6. 6. Так, таких операций нету. Өкінішке орай, 1, 6 деп басталатын билеттер саны жоқ екен. Убираем в сторону и достаем следующий шарик. 3. 3 саны түсті. Нет таких. Следующий. Хорошо перемешаем. Так, и цифра 9. 9 саны түсті. Бүгінші көрек 1, 9 деп басталатын билеттер саны әлі. Убираем.
Сіз сол билетті сатып алып, екі бөлмелі пәтерді жеңіп алуыңызға мүмкіндік бар. Бұдан өзге де құнды сыйлықтар ойнатылатын болады. Цифра 4. 4 саны түсті. Таких комбинаций тоже нет, выбираем эту цифру. Следующая. Цифра 2. 2 саны түсті. Я, 1, 2 деп басталатын 4490 билет сатылыпты. Так, снова накладываем все шарики в наш мешочек, перемешиваем и продолжаем наш розыгрыш. Цифра 6. 6 саны түсті. Я, 1, 2, 6 деп басталатын 584 билеттің біреуі жеңімпаз атануы мүмкін. Проверяйте свои билеты и следите за нашими счастливыми номерами. Так, еще раз цифра 6. 6 саны түсті. Я, 56 билеттің мүмкіндігі бар. Жалғастырайық, Шолпан. Так, 7. 7 саны. Есть такие комбинации? Я, 5 билеттің біреуі жеңімпаз атануы мүмкін. Олардың билет нөмірлерінің айтып кетсем, 1, 2, 6, 6, 7 деп басталады. Цифра 8. 8 саны түсті. Иә, жеңімпаз анықталды. Омрон компаниясы ұсынған эмулятордың жеңімпаздың билет нөмірі 1, 2, 6, 6, 7, 8, 0, 1, 9. У нас сложилась выигрышная комбинация 1, 2, 6, 6, 7, 8, 0, 1, 9. Шолпан, ойымызды осымен тоқтата тұрып, құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетеміз. Бүгінгі жеңімпаздарды туралы ақпаратты Универсиада 2017 дирекциясының ресми сайтынан біле аласыздар. Бүгінгі жеңімпаздарды шын жүректен құттықтаймыз. Ертең Универсиада күнделігінде қайта қауышқанша. Не пропустите завтрашний дневник Универсиады. Мы продолжим наш розыгрыш, друзья. Присоединяйтесь к нам и покупайте билеты на 28-ю зимнюю универсиаду. До свидания.